Jam berapa ini ngomong-ngomong? Baru 3:30. Udah masuk waktu asar ya. Kita sholatnya dulu yuk. Trek aja sana. Ya, lu bewok doang lu. Sembayang pakai entar-entaran. Kita kudu sembayang duluan, Dos. Sebab apa? Entar kalau ngapa-ngapa di jalanan, ya umur siapa yang tahu? Ingat sakit, ingatlah saat Yah, lah gua kagak ada rekian lagi. Ingat, ingat, hidup cuma satu. Nih, Bang, nih dah, gua kagak ada rekian. Lah buset, ini enggak apa-apa, Bang. Asik, Udah Bang. ambil udah buat duit sana. Asik, Bang. Iya udah. Bang. Laki, kok bungkusan gua lu kasih dia? Lah emang sih apaan? Itu jam tangan buat babak gua. Mana gua tahu, udah biarin ikhlasin aja. Dulu nggak usah takut, lu beli lagi aja di app watch88.id. Barangnya bagus-bagus nih, apalagi bulan-bulan ini lagi promosi, Dok. Cakep, murah. Lagi yang dibawa sama dia itu cuma kardusnya doang. Jam tangannya gue yang make. Wah, parah lu. Bodoh amat.